Televidente oyente, danki pa keda ku nos. Laga nos ban direkto pa nos promé informenan for di Kòrsou. Djamars último, Minister di Desaroyo Ekonómiko Ruisandro Seintje a anunsiá ku pa promé di yanüari lo terminá ku sosten empresarial. Dutch Caribbean TV a kombersá awe ku e minister i a puntra kon a bai ku e reakshonnan ku esaki a trese kuné. Bon, laga mi pone den e konteksto aki. Mi a haña algun reakshon òf mi a mira algun reakshon riba medianan sosial di komersiantenan individual, akinan mas bien nos ta papia di e shofèrnan di bùs. Otro komersiantenan mi tin ku chèk ainda den ministerio pero mi no haña nada dor ku ta tin reakshon di nan banda. Pero mi tin ku bisa si ku nos tin ku mira e Sosten, e palabra ta bisa un sosten, temporada ku pais tabata ta den lockdown. Nos ta konsiente i nos sa ku e komersiante chikitu i mediano ta hopi importante pa ekonomia. Ta p'esei mes gobièrnu a duna nan sosten i nos a karga ku e sosten. Aktualmente for di yüli, ògùstùs, sèptèmber i asta òktober nos a mira asta kresementu den nos turismo i ekonomia kuminsá abri tur kos ta drai stap for stap. Pues ta yega un momento tambe ku kada e komersiante tin ku sigui. Nos a yud'é, nos a karga kuné, nos a dun'é sosten, pero nos tin ku bai over na e totalidat ku ta e pais. Pues nos tin ku bai pa krea pa tur siudadano tambe ku no tin trabou haña trabou. Pues einan na gobièrnu ta focus awor aki, nos ta focus pa reskatá nos ekonomia ku tin hopi aña paba pará sin tin kresementu real. Pues einan nos ta i nos ta atendé tambe kesnan ku ta duna nan reakshon, nan disgustu, pero mi a ripará kaba ku e informashonnan ku nan ta Vociferá no ta completamente ta cuadra cu e informacionnan cu nos a duna. Pues einanan tin algo cu por ta nan no ta comprende of algo a bay robes, pero nos ta tratando da duna nan toch informacionnan pa nan por comprende ta unda gobierno ta y unda nos ta bayendo y sigur sigur cu nos ta tene cuenta cu e dificultad. Pero nos tin un realidad. Anto e realidad ta e likides di pais. Esei ta un otro realidad cu nos tin cu tene cuenta cune. Anto actualmente un economia cu a cuminsa cana bek e ta abri, pues e comerciante tambe tin cu crea su, nan ta bisa su competitive advantage den e marketing aki pa asina e por sali dilanti. Un punto importante ku minister a hasi menshon di dje ta krea kupo di trabou. Esaki mas ku klaro ta kana huntu ku e ministerio di SOAW. Pero ta bon pa bisa si ku ekonomia ta pasa dwars dor di tur ministerio, Seintje ta terminá bisando. Si, kupo di trabou komo ministerio di ekonomia Bo ta bin ku invershon, invershonnan, bo ta sòru pa invershonnan, bo ta drecha e klima kaminda invershonistanan ta bin outomátikamente ta tre ta trese kupo di trabou. Mi por bisa bo ku nos tin aktualmente awe mi a inisiá e proyekto di ami, ami ta para pa Advanced Metering Infrastructure kaminda Aqualectra ta invertí un 151 mion den infrastruktura, pues esei ta nifiká kontratistanan ta haña trabou, mayoria kompra di materialnan ta tuma lugá na Kòrsou, dus esei ta nifiká un boost den ekonomia. Den e parti turístiko ora mi ta papia di dje, mi ta papia di e turista ku ta bini di vakashon, mi ta papia tur e konstrukshonnan ku ta bai tuma lugá. Dus nos ta papia di 700 mion den invershon na konstrukshon. Pues trabou ta bai abri, konstrukshon ta bai tuma lugá, etcetera. Dus mi ta papia di e desaroyo ei. Dus e desaroyo ei ta trese trabou. Nos hendenan ku ta den e sistema di SOA outomátikamente tambe tin ku haña preparashon pa nan por sea drenta e e komo ta bisa e sektor turístiko pa laborá ei dena òf pa haña bijscholing den e sektor di konstrukshon. Pues ta un un tarea ku nos ta hasi huntu komo gobièrnu pasobra mi ta kere nos tin ku kuminsá traha huntu i no lòs kada ken den su pou. Tu ekonomia ta pasa dwars dor di por bisa tur ministerio. Pues nos tin ku sigui fortifiká otro anto wak kaminda nos por komplementá otro pa asina ei e pueblo di Kòrsou sali benefisioso for di esaki. Ta konosí ku for di e 213 mion ku Kòrsou a pidi, nos a haña únikamente 76 mion. Analista polítiko Luigi Faneyte ta amplia riba e buraku ku tòg a keda habrí. En berdat, gobièrnu di Kòrsou a pidi 203 mion, pero nan a haña 76 mion so. Kòrsou mester a kumpli ku un kantidat di kondishon, kuater en total. M'a komprondé ku CFT a duna solamente 76 mion, pasobra Kòrsou mes tambe tin hopi huiswerk pa hasi. Un di e maneranan pa bo por yena e diskrepansia, e diferensia di 127 mion, ta dor di sigui kòrta den gastunan di gobièrnu. Manera bo sa, CFT, den su reakshon di 5 di òktober riba e uitvoeringsrapportage tweede kwartaal di e aña aki, el a bisa ku e gastunan ainda ta hopi haltu na salario i tambe gastunan na konsumo di produkto i servisionan di gobièrnu. Pues e den mester kòrta den e gastunan ei. Di otro banda, gobièrnu mester sigui keda kobra impuesto. P'esei mes tambe nos ta mira tur e aanslagnan ku ta saliendo últimamente, pasobra e aanslagnan ei ta netamente pa yena kas di gobièrnu. Nos a komprondé ku riba e promé 9 lunanan di e aña aki, yanüari te ku sèptèmber, gobièrnu ya kaba a kobra 100 mion èkstra. Ke men di ta asina nos ta purba awor aki di bai yena e diskrepansia ei di 127 mion dor di hisa e kumplimentu ku pagamentu di impuesto un banda, anto baha gastunan di gobièrnu otro banda. Loke si gobièrnu no a bisa mesora ta ku un di e kondishonnan ku tabata e plan di ahuste di CMC, ku aunke ku nan a entreg'é e luna aki si òf luna pasá na tempu, ku e plan no ta un plan faktibel, pues e no a haña un aprobashon, un akuerdo di e tijdelijke werkorganisatie. Anto riba asina gobièrnu di Hulanda bai di akuerdo pa duna Kòrsou e montante kompleto ku nan a pidi. Ke men di esei tambe a hunga un ròl den e motibu di kon ta 76 mion so nos a haña. Mirando e situashon finansiero i ekonómiko ku nos pais ta pasando aden, Faneyte ta di opinion ku hopi ta esnan ku lo no por paga te pa gobièrnu por haña èkstra sèn den kaha. Realidat ta ku nos den ekonomia ku ainda no a lanta, ni maske ku 28 mion mil turista bini sèptèmber e aña aki, esei no ta un desaroyo struktural pa nos por kuminsá papia realmente di un pick-up turístiko. Realidat ta tambe ku aunke industria turístiko ta un di esunnan mas importante di nos ekonomia, pero e no ta tur kos, pues nos ekonomia ainda ta den un fase di koma i kobrando èkstra impuesto i mas impuesto riba un ekonomia òf den un ekonomia morto ta keda kon ku bai bin un reto. Hopi hende ya kaba ta bisa bo ku mi no por paga e aanslagnan ku ta drentando, hopi ta pidiendo bezwaar dor di entregá un bezwaarschrift, hopi tambe ta bisa bo mi ke pidi un kwijtschelding pasobra simplemente mi no ta den estado mirando e falta di entrada ku mi tin òf e poko entrada ku mi tin pa paga. Esta si drentando den un areglo di pago, e hende al fin al kabo ta bira imposibel pa e por paga impuestonan ei tambe i keda sobreviví kome tur luna. Pues e ta keda un reto sumamente difísil. Echo ta si ku nos mester kumpli ku e kondishonnan ei manera nan ta akordá den e plan di pais, den e pakete di pais Kòrsou ku nos a akordá ku Hulanda kaba. Tin míles di persona ku ta wardando riba algun trabou ku mester a keda hasí na belastingkantoor. Segun parlamentario Amerigo Thodé di MFK, e si sa dikon ainda nan ta wardando, kual na su opinion ta un abuso. Un kos tristu pasando ku awe tin 30 mil hende ku no por risibí nan sènnan for di aña 2019. Mi tin ku bai un tiki anterior pa bo komprondé kiko ta pasando, Rignald i tambe Jean. Un par di aña pasá. Awe e meneer aki ta sinta den Banco Central cu tabata Minister Jardim. El a haci un destaho publico. Anto Bearing Point a gana e destaho publico aki pa bini cu un sistema nobo pa belastingkantoor. Anto e sistema nobo aki ta kosta 20 miyon ku nan a mester a implemente e gobierno anterior. So e temporada di e Jardim tabata gobierno, el a hasi destaho publico, nan a gana e e destaho, Bearing Point a gana e destaho. Mi sa bo ta kòrda e temporada nan e minister ke a bai traha pa Bearing Point. Un par di luna despues el a bole bin bek den gobierno bin bira SG awe ta sinta na Banco Central. Anto e destaho publico aki ta e mester a haci e trabou, e e e e implementacion, e net e e e e e parti di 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 computer cu e e e programa, programa, computer programa cu nan a traha, e mester a bin haci e trabou ey cu por a yuda belastingkantoor pa saca e belastingnan, saca e implementacionnan, anto tambe saca e restitucionnan. Oki ta pasa? Awe, cu foi aña 2019, nan ta sinta cu tur e problema aki, cu e programa cu nan ta tin cu la costa e comunidad aki 20 miyon, ta un kinta parti dje programa e ta traha. Een vijfde deel. Ke mende e programa ke kosta nos un dineral, anto e programa no ta produsi net net nada. Anto ta bin aserka awo ku nan ta pega ku tur e kos, p'esei tur hende ta para awo ku no hende no por haña nada. Pasobra desishonnan robes ku lo tuma. Anto ku implementashon por ta e programa por ta bon, pero ta ken a neme af, ken a tum'é E implementacion nan mester la pasa un proceso di keurig goed ke ta bon ke ta traha pasobra mi ta duda ke programa ki ta traha na Kòrsou so. Anto ta unico programa ku tin akinan. Kon tal awoki ke programa ei no ta funciona anto a paga e sèn anto awoki e pueblo eifo marigina ku ta stens riba su restitucion su inkomen ku el a traha ku belasting ke el a paga dimas e no por haña su sèn. Bo ta komprende ta e abuso ku nan ta hasi ku e pueblo awor aki. Ante e gobièrnu ku ku tabata te promé e tabata na altura. So fin 2019 e nan ta warda. Anto bo tabata na altura bo a keda ketu. Pasobra si bo ta sa bo mester a buska solushon p'e. Bo a lag'é para. Anto awor aki e minister ki ta ñe Den su tayó awor pa e bai solushoná. Anto ta un kos ku ta ku awor e ta bin sa di dje ta kiko tin ku bai hasi. Bo ta komprendé ki ta pasando den e den e pueblo di Kòrsou aki nan ku kada bes ora tin tipo di kosnan aki bo ta haña nan ta hasi òf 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 tuma sierto desishonnan ku ta kompletamente kontra di e pueblo. Anto awe nan ta laba man limpi limpi sniki, manera mi ta bisa den onschuld, Pontius Pilatus, anto ta nan ta e minister mester solucione pa yuda 30.000 hende cu ta wara riba nan restitucion. Bo ta haña ta abuso e cos aki, bo ta haña e cos aki ta sniki, bo tin cu trata un pueblo. E parlamentario ta bolbe hasi e pregunta ken ta responsabel. Bon, e programa un ta tra. Awor ta bin e problema mas grandi. A duna vut na tur hende na aba. Mas ku mitar a bai. Shete hende so sobra. Bo ta kere shete hende handmatig por traha 30.000 di e petishon aki? Bo sa te ki aña nan ta bin kaba? Bo no ta komprende? Bo ta komprende unda nos ta? Pero te minister tin awoki den su tayo pa wak kon ta bai solushona e kos aki. Pasobra e programa un ta tra, a paga sen, anto se fue la panchita. Anto naturalmente no hende ta responsabel. Esun di prome, el a laga e kos para, pasobra e no hasié, pasobra e no paga niun restitushon. Ta laga e persona aki awoki ku tin kuater luna sintá ku tin ku bai hasié. Asina responsabel nos ta. Anto buska nan awe pa grita bisa ta kiko ta hasi of ki no ta hasi ku nos a laga tur kos para nos pero ta nan komo ta bisa nan zoutje nos ta bezig awor ki ta tur dia pagando e kandela ku kada bes nos ta bin haña ku nan a keda sende un aki un aya un aki un aya un grano chikí anto kada bes nos tin ku bin ku e brandblusapparaat paga esaki despues bira haña un bo trae lomba bai pag'é ta sinti ku bo ta keda tur dia. E lokual ku e gobièrnu ku mester a goberná e pais aki na drechi, ta esaki ta resultado di e gobièrnu aki. Y televidente oyente, prome cu nos pasa pa nos espacio comercial den e noticia aki di Corsou, nos ta tuma e oportunidad pa nos por felicita nos dos coleganan di Dutch Caribbean Television aya na Corsou, esta Shan Ignacio y Dulce Koopman, dos di nos reporteronan estelar di Noticia Estelar. Riba e potretnan bosnan por a aprecia con e ambiente tabata ayer anochi aya na oficina di Dutch Caribbean TV na Corsou y nos a canta tambe Lang zullen ze werken. One, two, one, two, three, four. Lang zullen we werken, lang zullen we werken, lang zullen we werken in de gloria, in de gloria, in de gloria. Ze werken lang, ze werken lang, ze werken lang, ze werken lang. Ja, ja, ze werken lang. Ja, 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 ze lang, ze werken lang. Piep, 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 piep. Hoera! Pues un bia mas pabien na nos dos reporteronan estelar di Noticia Estelar di Dutch Caribbean TV, Shan Ignacio y tambe Dulce Koopman. Awor si nos a pasa pa nos espacio comercial y ora nos ta bek mas noticia for di Corsou.